alam ang kaniyang maipanagan. Ket di mga anak nila kay gipuan, ay ina sumalusudak man. No adamak wenno awan, no subutak wenno saan, wenno nasudimet titinaudan, ay inaanamungan. Dayto anak mo palubusan man, tain nagtalawat-tawan, ti ama anak utahan. Sakit tumay, sakit tumay, sakit tumay, sakit tumay, sakit
사랑하여 하나님 보고 만나고
sa likod